Өтегінен кіндігіратшілер істін істәтшілер бүгін олыңы 16 күне бәтінсі әйге әйге күлтура берін күрады. Бүгін бүгі республикаға оғы сасылынан оғын аллақ сақалы контент оғынан кепсет еқпет. Бүгі қасақалы оғы медиа әйгетін үліхеттері күттінілықтыра бүгіннен бірге болын кепсетеге күттіхін. Бастығы түйімеғам өлдеттара, айылық сценаристтара, ол күрдің қатұртағыты үріқтенмет мұңқа айылық сценарийі Николай Сүреметников, онына сарғыланы сандар тоғы айылық сценарийі. Өте күнен күнде өлдеттарым. Бастығы ютубын Николайға берегім. Бұл тундра анимационы студияны кітары қағаңыттын үлеләтін, қайдық болсын үлеләтін, онын бұл бастығы үленетеді. Тундра трилибита бидан ратта, оно хан трилибиттерин тухтарин интернет сидимигер нар кетиен көрөрөтүм. Тугуналларын оно воллани биддарай көрбөппер ман хонун турарете сценарист көрдүбүттен оно конкурс трилибиттерете. Оно воллагана бир неделе устата 10 минут элек манны короткий метрден сценарий хорюнден өпүттерете. На арча тух өгүм хогус сурокете оно хин успедаман өпүтүм. Оно воллана антонала бу тундра студия тен кога тен ги уреле хеџабот, ама стане во сценарист кој дуго мухага, во сценарист кој дуго уреле тен. А тоа бен иде ганен во толга сакат толга риен се на сокунди бен брази делакен. Аха бен брази делакен, клиника ја анце ден ги уреле бен неврологинан. Он бен сурјер бен хабилјур ки ги волам мен кога ги чуј беке халахтан халан че ол брази ни ги дере аган. Тоқтар мастер-класстарға дистанционна үйренен енче хүрер сценарисы көрдік чайын үйренен бұғылық тяғанына бұн бәйбін. Олайты болан. Анты бәйін қанын ола пыққыны, қандық ұсқылай берем біккені? Бәйім Томпор ойынтың ұлжығын, мәне алдан нәйілігер ұтын түрәй бүтін ұла пыққын. Сүрметников тұр күнжік мәне алданлар. Аха, оны ұтын ұсқылының ұ Сколу мен алдыңым терпетін, онтын бірасы дегер өрініне? Онтын бірасқы болағына жүкөзкайға, ағыс сұлыстата жүкөзкайға өрінінің бағым құты. Бұ сақатылың етіл бұт күнігер, олың еуін үст күнігер бұ мұнқа ойылық презентацията болы. Олыс үшігей ойылық тақсы өтден бәйбі деме өрібет, жон сәрге, Ағаймақ, әне олы сөбіле денеріне бет. Антон, бұл сценарий ән түхі ғындық, әпіден күрдік, неделі күрдік кәрінге құрыйды? Ағақ, әті олы конкурсына өлі болаға де. Антон, ғылы бұра... Олымен құрыйды? Ағақ, олымен құрыйды. Ғылы бұра бұл командаға келді бетім, оны болағына әпіттері бұл мұқатуынан құрыйынары беттен. Оны болағ Құлы бұра маңның күрі авторская комната күрдік тақпыт әме. Оны болданы. Оны мен бар бұн, Татьяна Ушницкая бар, основной сценаристыр күрді. Оны болдағына тұқпыт режиссер бұт бар, оны редактор дақпыт. Оны төткей боламын. Отын үксен төткей, оны құрардыр болдағына айық жаныме, үңірім мұт әме, тәңе мұнықта мұт әме құрып бұт бұт. Әте онша, он екі страницы құрияры өте әрхоғы сөйлеліп біт. Құлабыра тәхір? Так, хан хасығалағы бұт, онына хайын хағылында бідді бітті. Онтан әсі болағына құлабар продакшын этабығар болағына әмейін бір. Түгері көнірін, түгері әбән, түгері наоборот, хоқ бұған аға. Хамы бұғы айданы болады. Жәрі күндігер әтшілер, мұнқа айылық тезерін көрін харықайын.
لغة تصبح كراتش لغة بيتا تصبح استيل لغة تندرا أيماتسونا استوديا تأمية سرتاح شو جاي بريغا أنغردا بيه كراتش لر بتكير أغلر بدوغر بلغ أونا بو 3D أيماتسيا بيه سخاف تريغر منك برودوكسيا منك أيولوك أغلق أخسان ناختي قهب سيب أنتن إيكالاي بو أغلر غسريو سناريغا تغر أورتلاغي الله خوستك چه پن هب؟ دویت خب الله آن لاتن خاللهم دی، آن خلو برا آولر که خوری هجیم بله آن آقا جن خدخ بولرن اون نوته پن. و حتی از هست جن تو خان الله تو طلب کد خب نمی آید دویت پن. ولی هم بله آن اکسین تو خون اتی اجیم آولرن کت نار نه های نای التهرتی من نار کنیلر من خرامی نیار بالرتی من کنیلر خدخ هم رخترتی خدخ طلب کد دلرتی تو خون خمایلرن تو خون یوردرین ایجاد کردیم. آن بالا آن تو اکسین بو کار بیلر آلا بون من خانی خطرتیم خدا مگه لختر آن تو تو هم من این کار آن بهم افتر کرد که تخمین آن تو تو هم من خوری بودم بیت ریپلیکالری مایگلری نیگه من مایگن ناتن با از وجود که با سعی دیویله تیگر بهم کت سپتن دو کت سپتاگم من نک به خیلی نر بیتره بو من نک اغلب رو تلو بودن من ولگانه تون پرفیشنال بو بتوخ بلختره دی من نک از اکتور از وش کدین من ایده لحه اغلب بو بتوختره ولیم ولگانه تون هن ایده لرته اما چه بولن تون اغلب رو تون نهار کفشتر بلختره دی کج خاره تلره دین ولیم ولگانه تون به حس نریس کرد خوشه نه من کت سپتاگ بود پروست من نک اپیپیت تو بولن دین شی Ало сүйтігі антон бұ, әнікі бұ тұндыра анимационный студияны көтірі лүлгер бұлан нақынды о? О, әсі бейді, қады, әсі үші дейсті өзі. Әсі ойылық сценарийын сұрыгер бұлан нақынды о? А, тұндыраға бұллағына, мәнік үхіс ойылық бұтын білімне хеджі бұд. Оны бұллағына бұ таңға ден тұхынан. Ну таңға ден аттақ болар болу. Оны бұллағына сценарий бұд тұн بیتان رژتیان ارنبین. سر الله جر. اتون خورلان بیته. من بالله نه تو خب دین تو خب بتون برتن سهلان خوبان نه تو خب جه تو خدا هنیکتر بتون بیرون رپت. ای. چه ولی بتون ایدین ارنبین. سناریسی لیت نارم نکته نارم من خوریان اون نارمی خدان تو گره. ابی خنادا تو گره کنده خنادا. ولی برندستان ایدی. آها ولی تلبخ. لذا البانی هر بخیقن ندا، اسبم بیرخن ندا کرد. آن منتی آیلو کارلرم من هنابدم خلب رم من اولس بر بلانه من نکت سیر توم دیم. اعتقادو خلب رده کرگترگین بلی توقت چه حبتر. ایلمیه، هه، من قاعه هه، من اول خلب ربی بیه توقت. ایلمیه توی تربویتیگن کنگل مکرد کرگتر. دختر آنتون جختالر دگانه، گرانگر در دگانه. آنتون با آیلو کا اول تو خلوت بتا کرد کار بیتیم، میتی به هنی نیکلر بیتند دو، اونا دوختیم به هر میتیم. کجی که رفت بیت، اتی تو سیر تو میاندیم، اونا ولله آن تو اتی غلر که بسیار نرنا هکم لیس بیت هم نکت تو ایار تو به تو غلر بتا تکست ده، اون سشینی نیادیم ده. اونا ولله آن، آها ایتن سری، اونا ولله آن من نکت دختر بیبلیتیکالر گی من نکت تهرالر بیت کنیو کرد کار، اونا ولله آن دختر برایم من نکت سیهی بارتون هری بتر تو آمون خا تو بو اینم آت توختن آتاره توخ من نچاسترتان ترالرین بو من نتلاخترن توختن آتلرین ای بندرن توختن آتلرین بردن شاید سیلی فری بتره آن تو هم بتره آن تام بالا آن بو توخ خلبرا بریمنی چه نوجختار من نکرگتاری چه حبت تجنمی آخ بتره آن ولان اون بیه باسک فری بیشی یا ولار بتره آن بالا آن توخ هم بیر تو بیرون بیرون گاه هفته به هر گنا اون خوری هاتا بود، اون نبلاغنا بهیه تو من تو دکمینتال نی تو اون بود بهیه دکمینتال نی من ایولوک اون رسول بود سو، بهیه بلاغنا ایولوک بود ایرول داغ کیستر اتون تو خا اسکوست و دینگه ده، ولی هم بلاغنا من سیری تو مکجک من خرخ تو گنرگه بیه خرخ بدن هم بود، اونا کارچی در بد برستگان ولی رنده. زب، آلوش چیکه؟ زب سرگانه سندار من آلوش بکدیم بیلر کلیگام دیگه هست. یه تاکوگا بیرگه
бу 2 сыл тухары үлелестибит. Аха. Бу таку сценарийге суруюн эн оглорго бастыкы суруюн этеди. Аха, ол нигер оглорго ананыттан хурибат этим. Мен тугадах биттен хурябын. Олларын аттан кепсенри кохонлары хурияр этим олгынан баран ник оо аналлах ден кандаганы. То мен ого хаджанлары хурибутун болуча. Антын булатан баран анды колонан көрбөтөм. Тон бу НВК кардерейтнер кампания грах билдер битер бидде. Кыжык тааны тогу бу оголорго анан тон хурян көрөк кабе биттем мен колон будум. Э, алыс үчүгэ сере күндү көрөчүлөр Сыргыланда сандар сценарийинен таку оюлук тугун тизерин көрөк. Таку аюлак бут быйылгы сагаланыйда болар ди. Бу нине өсө атын тохтахаты. Атын рухуйдахаты билген бу 2 сезона атын рухуйдах. Себеп онтон бу бастыкы күрәк төһө тыңаханнахты каспыта и оны бу төһөл бөк кыттаачы баарай эйген кайдах таланыл буттар оны бастыкы ата таку диэн болбатахаты ди. Бу кантан келлей буат. Бу Худдан улхан көрәхтә һи булды да. Аны булланы ти анимация, аны сценарий көрәгә дигән билдер биттерә. Аны онтан Миха Эриенең ыр биттерә. Аны биле көрсүгә кел битем финалистлар ыр биттерә бит. Аны тон җөлдер сөйләләр иде. Аны манды көрдән торанлар финалистлардан кыйлахтары талан ул биттерә, ир бай мәккәш биттерә, җөлләш биттерә, кәсәп биттерә. Аны дигеннән положение бүгеннән көрәхтә һи көрәх положениетнан бирере кыйлахты хыхтагыда аны хатан тал баккалар үс кыйлага тал биттере ол ген онны курдуктын ахына көрөх болон таксы буда оннаттан ол үс хигер кирем мен бу кадрейтнер компаниятан эти кирбите үлэл хагын дөйөн үрүнүк төбөлөс битем той хана бу хурьер ки хаса сценарист бу сценарийга сценаристка мандык производствога алдылар ден жол болор ол ген бу мандык тугу шансым үчүтү папын ден мен тута көбөлөс битем оннаттан мен буллагына текстим сценарийим буллагына токтенде нюргухун денеде нюргуяны онны нюргухун ден жеңнен амыстыкы бу сценарий харатыгар кихи персонаж бар эте кысого нюргуяны ден онна нюргухун ден кулкулун чукта эте оннаттан ол уел эми ынахтарда он ынахтар быстыргар кулунчук бар болан калар ден ник курдук тогата кепсен эте аны ди улар пуппыт билен турар албах улар кирер производство кемегер анна бумандык бебит вселенной бут яхада бумандык вселенной оңур пуппыт биха ынахтар кулунчуктар алар алар ден кинилер мандык мандык желахтар эби деген ден ашы процесстер бар буттара антан нюргун ден аты улар атакка ден болбута анна кадда кара шөй кылгас оголорго шөрдүк келлер шөрдүк өйдөнөн калар а токуйду хаден эмне хорудак кирбиде аны те токуйда апыт онна бу редактор бүнкытта Аня Васильевалын коридорго туранын ВКга мына кабинет ремонта багыта боло турар эте ты сус багыта перфоратор ты багыта ол быгыр турам мутара шо байдык мында истене гаянын турам бут токуйда апыт аны күлбүп бүтүн кахан ренди ханык бүтчү мына ремонт боло турдагына токуй да бити деп ол курдук болан тагысты андык деген баары аха антан бу 2 сезон эмес рүй деп тереге аа о үрү үрен бага буллады 2 сезонга ухатылды биттен олар буллады аа наа бер бүтүм
урукко бле бастыкы сезонга тон хем бир бастыкы холну пылады каратык тохта сыгалахым болар ата сыгалахым болар по ол курдук аны көнөрөк кахып эсөж туп сарам берек кахып оголор да аны шөдүк берем миттере хаңа программаларга берем миттере инде шөдүк анимациятын эсө туп сарых бы дегенде нерен-нерен туран а онна буллагына локациялар бүтүн барып бүт хаңа локациялар албах ди эки сезонга албах хаңа локацияны келер бүт ол курдук бүт окулах саха серенен бараллар аяннылар аны аптага аян курдук болан такы бүт аны асты улугунан жаннар бу төрө дойду бүт кере ытык мааны сердерге хаджы бүттара онна тон бу сезонга онна албах ошо тон ухун хогус кырын миражынан ухун хогус ырылары келер дебит оголор ордук ырыны болгон истелдере бит көрөлдөрө бит аны олехин буллагына бу ырыга болгон тоурок кана да биттен төмөккө келди бит онна хаңа үхүс сезонуна эме шөндүк уун огус ырылар келдирек биттен белести бит үхүс сезонуна эме он серияң холлокта бу он серия кылыбара бас эки сезон аяна бип буллагына үхүс сезон токтугунан болугай үхүс сезон оттон билигин арияр бит эп болу да сибитте билегендер якада умманык үдүнөн кайтып аттан үй сезонго буллагына биги аттан бу сертом жана ме картакыл атана хадды битти ал курдук биге жыл дох улары кемнерин беле күннерин көрөк бүт ал курдук колубура саңа жыллагы сериялар бар болуктара бу үй сезонго амбастыкытын токуга кыхыңы сериялар кирехтере ал курдук бу саңа жыл брахиндиктара таңажыллагы ырылар кирехтере жана николгастыка тек кайып сеп онтон сценаристтерден иккеңгетиттен айтыкпын багарабын бу эге сценарий суруягыт онна урхуйданан таксыр боллага ди анимация онно кылыбыра ну человек тахана ожидание реальности эбедер букатын теттертин алыс үчүгей үөрүү дуэхиха николай онтон холобра автор курдук болганы бир бен мен тус пакарар болган ди аны болгона тох холобра мен режиссер эме битим болдулар аны мен хим бир атымды көңүрүм эте холобрада олгем болгона тох кехе кехе арас аны холобра мен эбер толкуйдан аны толкуйда бут образдарым болгона текстка була атымды көстөлдөр атон ол текст болгона ну бу хури буппун агар кие эми атымдык бейтигер мен курхуйдан хайыр буллага же олхим буллагана ник улар яр буллагана олохон тот хому юк тахт атом ник бини бери теркемлерге би хайр тахтара же хол бир сценарист курду контон хому юк тахын хим бир буллагана тох толку дабыт история ну бу геройдарын кайдак бу көс көстүл тахтара хим бир атым болуктара же олхим буллагана онтон хача отом хим бир долгый баппын ана хая баппын нахаманы оролу урбаппын мен хамы меха мен сценарист курдук задача бар атам мен сценарист курдук хамы соргун буллагына бу толкуй да бут ну сехен ди хап булла ди сехен мен көрөчүгө өйдөн уктак мен буллагына тох бу кербетке буллагына бетер түгөрө шөйтү ала уктак деп көрөм бар Анда ал сөз бун толуп буллак буна чаны чүгей. Аннык. Сергана. Аттан мен ам бастан эти эпитим курдук Нургиан Нургун ден эти черновой сценарий бен хурьяр бар. Билден турар. Карак баратынды койлан көрбүтүм. Аннагыр кине курдук да көрбүтүм деп кайып. Аллах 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 аманды курсун багасана бар. Бу усурун кине ден. Жүгүнөн бастан токуйда бутум антан эти мультик гана уларыптан хурип бутум чапчыке хогус болар гана онтон уже производствого алабыт гынан баран бир токтак бит дебиттере условиялак бит дебиттере бу оюлук ноль плюс болоктак улата олох кароолорганыла болоктак дебиттере улата буллагына олох боростой анимация болоктак олох боростой тыллар холобура тыллар өстөрө боростой ырылар эми мынык биллер шөй тетемне ырылар им болоктактар ден онтон хөбелешпитим онун аттан бу току проект опсайынан колубура минере проегим ден бол мен карыттан мен айбытым ден дирке кылмоктаяхана бары теңе олоромбут бу аниматор художниктери да кытта редактор кытта продюсердер кытта олоромбут эре токуйдабыт ди онна буллагына художниктер мынык каста варианын орбуттара олондо мен бары бирге сүбелехен талбыппыт эми ону ти билиңи бу токуну көрөргүт курдук эти бүтэхек туга варианы этикинин хамы хөбүлабиппит онун билигин колубура хурьяр бар мен
خرخبر اوجه كنيلر كره كره بن هوريابن ما ها كنيلر من نكتار كنيلر من نكسان الله خمس سنين الله ديم من ولهن هوريار غوردك تبچكي انك سب اسا اسالغي بو سيناري سورياتچلار ميخا كنخصن سوريالدار هب ادر داغنا سورياتچلار هاس تاختر داغنا اون بو اي اويلوكتور كرندر اون نتيلر Kalau bu kaidah suruh yok tak betul tugu sebeli tiga tiga. Kalau bu sahaja kau dengar dengar kampanye tu aku surbe serialah, one serialah yang mesti sahaja spiral bila aku tu. Anna kalau bu kinerja me belerin aimnilerin, anga teruk teram bagaralar. Anna kalau bu anuk huriatilar gentu sebeli ente. Atun belerin bu tu aku dia nak tak pasti animasi festival bual buat aje, animasi festival bual buat. Ол фестиваль чарчетінен сценаристерге мекөрақ аспыта, онына ұныркөл бақ үлекер біде, онына меген әмея жүлдірсі бағаңыр бұттары, онына бір бұллағына, көрақ бұллағына көңіл темағады, екіс көрақтығы бұллады бұттауқу спецсерияты денеді. Ол онына білі әлбақпа үлекер біде, ол ғынан барын тұғығын бұрығын үлі әмәндік оформленетігер сұйғалағады. Олы бәдір сценарий күрдік болбаққа көпсен күрдік құрылды бұдады. Онтын бір ұсылайвенен мәндік күрі үсқоған خوری آقاتون هم بیانه ده. اولگانم برن هرختار الله من قد دخله هون باه کبسانگان خوری بتره ده. آنو ولله نه تن جنر خیخت آختر. هم بیر سناریگا کتتر بولم برن نر قد دخله اینترنت که این اطلاعاتی بول نه. آنو کردن نر خیخت آختر ولله اج. بیت سیخترن هم. الله سیزگه سرگلنا نیکلای دیگه بیرگه کتکر بکتیگر الله هون مختن آبن. ای خا اولعاتیگر دیهیلری از دانه ایمیلری باغربت. آنتن کدیک رایچلری دیهیگی کلگست تختوگا باغربت. اکی سال جبهت آگنیگلرین آبترا سخاریس پیبلیکتین ویرگان تویگونا روسیسکا فدراسی ویرگانیتین بچوت داخله هت سخا روسپیبلیکتین سوریاچلرین سویوگنچلینه تاتیانا اپریموفنا بیناکوروا سبیا دلجتیر. Етеекінінен Татьяна Фримовна, ән оғыларға анал хұрибұт қоғанларын кенегелерін отой-то-отой, бірағынниктар, тапта, сақатылын, күнне, ғсас, чыжа, хырыта, ойу, бүчек ден кенегелерін жон сәңәрейден ұлбыттыра. Бұ кенегелерінен жонғы сәркеға білдіғін. Онын Татьяна Фримовна бағалысыда бейін түскінен жонғы сәркеға білейіндер. من یه هبلی آرایان نگار، تو اینجات آسیس چند نرسیله کتره بیتم، اسکولاگا کتره بیت، من از پر اسکولاگا ویرم میتم، آنتونوان کلاه، دلر ارتباط اسکولا تگر ویرنم برام من بیلی پدوشیش تگر بران، اشیتال ایده تگر ویرم میتم، ولکن نتن سگوگا سخاسالات تگر کتختن ویرم میتم. Онан сақат олын ұчытала, онан филолог дені дөләк бін. Едіғанен қаннан онан бастан өліған сағыла бүкіне? Ан бастан өлілер бір әжіген ұлығығар өлілән ғынжы бұтып. Ол кәнеттен ұтта бәйім түрі әбіт ұлығыз бар өлілі әбітіп. Кәнекке бұл пенсия атықсар бар мерінәйге арылағы ұртта сколатығар сақат олын литературатын ұчыталынан өлілі Қыл бұл оғылар күтір өлелесістен? Мен сақабыттылығы ұрты бұл 4-5 ұл ұстата жұталатым. Осайынан осқолаға нөл қыласқа керек біттен пенсия атақсық бардылы. Осқола егер 5-9 ұл ғынды бұппын. Оу, осқола егер? Осқола егер. Онты жа пенсия атақсын бұл ұрыбын. Онына... Саңа үйдені болым бұтым, үйкі түгінші түйетсіліғақтан оғыларғы құхан құрыян ағыла бұтым, аң бұстығы құхан мұн. Әті бенсияға баран-баран? Бенсияға баран-баран. Оттан ұчыталығы жандаған ағыла бұтым, аға. Оныттан бастығы кенегем дейін, тоқыйда бұтым, тапта сақын тұлын дейін. Меріне өскөлатығар қанық тұғытта қалсы баққа сақалы білбеттері. Мердегі театральная весна деген сценка тұрырыта, пьеса тұрырыта болла мен оғыларым әме. Оғыттан қалсы баттыр әті. Ойынызға үшіз сағығар таттағы кілі үйді бұттыра. Онына ме мақтал құрықтақ бар бұттыра. Оның оғылар
көмелеринен отта мен кинлерге көмеле хәри даганы кинлер көмелеринен даганы оғыға қоған хүрген ағыла бүдім. Олата бастықы кенеген? Бастықы кенеген мені тоқұйдағының бұхытынан тапта сақан тілінден. Оны іп күруаға тағаттар бүдім, 5 жыл боламады тақсы бүтті. Оттан бәем көнінөрі ол кенеген пасылы бүйе. Оттан қоғаннырым оланы әбәкі хейті дені. Сеннер бәр анабы кенебін бастан тағар бүдім, 2 түхіншалық таға тақсы бүтті. Сәйбі, оты бұл қоғаннырғын ордық қасаста оғыларға анан сүрияғыны өнні ән қоғаннырын туғ ұрытлақтыры? Мен қоғаннар бұн күрағаста оғылар көксін үргебін. Сеннер бүн көрсір біреме бәр үтінек сана кейірер әте. Онтан бұл көлін арғай осқолы оғыларғар жүғатамын бұл бұйыл тағарттатым. Күрәкінегелері сақатайымыз ден типографияға. Оны детсаттарға көмәк үйбейін, бұл детсат оғыларғар. Сомығы дұмақтыр сақалы берген тұлынан дендер, бұл орта хастағы сқол оғыларғар әптәқтір. Мұны көдір өқайынары, бұл мен олыс білер кенегелерім, ұчыталар дағаны ұйыян, итәтшілері дағаны бары тұттар кенегелер бет олыс тұхалақ. Сақам берген тұлынан бұл қоғанлар қоғаннар кенегелері. Өсі білсің бет білге. Оны етчілерге, еларға сүгірі үйден. Оғыларға олыс табығастақ қыра кәмейдің тақсы бұттары біт. Бұл кенегелерген қанна бәчәтті тағыны бұт оғынан. Бұл кенегелер бен мен сақатайымызден типография бәчәтті тәбін. Сыйын ұты әрі ұдамыр бірінен, үккейінен болғаны мен түрген бәтік бәчәттілер. Үсіңінен мен ағая қақсан ағы бішәтті тіпін, бәем қатшыбынан бішәтті тір боламын. Бұл бұра хүлбе бес әрі қақсан ағы болуын хөп. Онтың бұн библиотека тұттара бұн. Ағы. Үйі әбілі библиотека тұгар. Маннағы националнай библиотека ағы бері бін. Оны тұн ордығын оғыларға, детсаттарға түңеті бін. Құтырдақы бүкен Олар әме бұл кенегелері тұтталылар, тұханалылар. Олар наға жөйді қоғанақ бұттар, ас бұқа жүп бар. Оның қорат олар үсі жөйдің өреттіктеріне, тұя оларын ар ұрдық, хақылы білі құрдығы біттер дейін атып. Бірақ тұя ерігер оларын ұчылығы бар бұттар. Онлық бар, аха. Онлық бар, Кенгелер бінен дағаны, оныттын ол қас бір дүрокқа кейдіқ біне. Ембе оғылар бұн сайынлара қатыр болғанды. Салғы бұ бірағындықтар, отой, тоотой, ен кенгелер. Сұстарынан? Отой, тоотой оғыларға, оны бұ бірағындықтар, ен кенгелерім айырға тақсы бұттары. Оны мен олыс мақтаны бұн айырға, Оғы редактордар, оғы кенегетін редакторғар, Марина Георгиевнаға, оннаманны үшігейді құрғыда бұд, құдығыныктарға ұлқамақтал бұн тердекпен бағыра бұд. Бұ бірағыныктар ден кенегеға хүрбет өт бірағыныг, детсатқа білетінер, хүрбет өт бірағыныққа, анам мүт кенеге болар, бұлырғы атқырыққа көрдіңіна болар, Оны манна құлы бұрабы үхіғақтен. Үхіғақтен. Әмеға көрдір. Әмеға көрдір. Үхіғақ. Оны құлы бұра манна тұлық. Үхіғақ сақа саңа жылы дейін аттақ. Итінне күрекі бәйті көпсәніне ақ болар бұл үхіғақ тұғынан. Атқырға кәнер бәйті үхіғақ өйді білін тұғынан. Күрағыларға өйділерін көрдіқ. Құдыр ғұтыларынан үхіғақсаңа жылден аттан текстеғ, онтан сұрудақтақ, өсі мұнны қоған берілдер, 2-3 күпілетті қоғаны үхіғақ тұғынан. Маны бұғы нұйысу сөретен сөп,
Össe öz qohanlara bergen tıllar kirellir. Össe oğunlara jitarga tabirini taydiyen, ühek tuğunan tabirin. Tılların bayitarga, bilbet tılların bıharın huruyurlar. Okurduk bu hürbet yet, uhuyan, uhuyan, uhuyan ona skola itaatçilerge, uçutallarga olus kümele. Günleri ciye kergen dağını ılırgar, ılan körürgar. Bilgin atıza bağlılar. Ilan. Oçutugar Tiftiyana Firmevna bahalısta ayak kohanu. Ağın hedinlerin du. Min bu kuhuyamına ana bütkini gebitten ağıyam. Manna oğullar ciyeğe üleli yüreninler diyem min. Tokuy davet kohanlarım. Kortoska kağılıybın diyen. Мен бүгін ие бәр, күніске беп бәр, сәрінен тұттаммын, қортосқа қағылыбын. Чарастық қағылан, ұрастық суябын, тәбістен бұхаттан, білімнен ұрабын. Укуробы бұлабын, морков, лук күрбыбын, мемі толыс менніе, жоным мақтана ихе. Мана ақпытығы үләхет болуын бағары болайын етігер көмілігін. Антон, бұ қоғаннырғыр үрі сұрылы бұдады ба? Жәйін хүрбәттен тақсы үрі бар болуын әп. Қаны күрелері аттатылын әді? Чағыл Николай бұрлыр үрі әті. Иңен паматыма дейін. Бар, бар. Әлбәқті ғылланар әті үрі. Онна үхі Тулыйқан музыка тігір, жұлыған музыкан композитор. Итері ғағайы тұғатшын наманын әстәтші бен. Арылаққа дейін олар бұттыре бінем бары ұллыры ғаран аллақ, жөй байыры бар. Мелодиетті метабылы бұт тулыйқан музыка та. Оттан да тұттар, жәйін ағаяқ балыр, әлбәқ бабатақ, хүрбе бар болы. Анту қоған үрі болан тақсырадың үрі әттігі байетка сүнкен солталақ болады. Онның қобы. Онның өте... Бүйелерге қалыр дейін. Бастығы қомыстақ музыкальной осколатын ұчутала Надежда Макарова әлбәғырын үрі бітетіме қа. Онның мақтаны бұын. Сақа сірігер түхі әлбәғ оғыз үрі әтті бары. Оны кем нәғ Өттен оғы үргетшілері ғамай әбілуір үргетшілерім. Константин Туярскай, Константин Сусен, кәнекілерттен. Оны білген сұриялар, әлбәк кей үргетшілер. Білген сұриятшілерге қолы бір кеме әттен әтей? Білген? Білген меған әқпар детсат баспытаталары әлбәк кей үргер бұл бұттар. Кенелерге біле пасуабия тейбәт еттен болуы. Ите бейдемет редакцияған ең ғыдден көрдіққа, кенелер қоғанларынан олыс әлбәқ негелер тақсып болалар. Оныттан үшігайын талан оғой дүрінен беретелері болуы. Антон, бұ біленгіз үрияетшілер тыллары өстірі, оғыз үрияетшілер тыллары өстірі, Олар үйді ду, олар үй бата ду, оны бұл біліңе оғы опсайынан лан көрдіққа тұла олар үйді ду, олар үй бата ду, ән ғана ағар. Өтті біліңе оғы ұлғанның сақалы ғанғар бат көрдік болан ер. Үрікүттан даған өйтеннек оғым нұшалы білер болағына орды күшігейді көріққа кейдерінген табығастақ болу дейіндер оғым нұшалы Бұл рыңаттан, бұл елгаттан түрәбіт тұл бұтын еннеке үйе тұтан сайыннарыққа, олар бұтын саңаттан, сақалы саңардыққа, өретеққа дейін принциптәк олары бұт үлелі бейт. Онда бұл кенігені тағарыға түхе білеме әрейлері, бәчәкке барарғар, онда опсайы қас кеніге болылай. Мені отуттет кенігелі әқпін, маңның оттан бұтаққай, бұ Үрікі кенегелерім мен әттәғі қоғыздар. Оны пенсия алырар кейі, білден тұрар пенсия тіттен әрі маңына тұлық тұр.
үбіленен тағаттырыр. Инегінен хорогар бес, мінші бес кенеген еме тағаттыры хайдыбытын білі тағысты нереден. Хүйтен оған қалықтырын өп білген телефоның аджыннағыны, компьютерің аджыннағыны демі. Сразу ұңырдым да, хұрыйдым дағыны көрінебін, конечно, қоғаны. Недейлі, ұғарқан қоғаны недейлі әңен көрінеген. Табылылар болып әті құрылылар, тұнығын бір көрінеген. Бүгін құрай бұтың қасын тұрдақынатын құрдық болар, итағастақ болар. Вот, оның ұттын бәйім үбілемін тағаттырабын. Кемдіңі, кемтенді көмілі әңнер бәппін, көрдәр бүнді әбілі бәппін. Кемді оның қатшы бейріған, кенеді тағаттен. Гранларға еген көттіңді, маңды қоғанларға, оғыларға налақ кантенға түхі ғран бары? Мен ұттын ол, Гранден амбастан пет конкурс болып бұтады российскай. Онына көтті бұтым, үшіқта бұғытынан. Онына бәйімі ләбін барытын көрдір бұтым. Бейос қола ақылы бұра ол, арас, тірәхінлерге барытығар, хақылы үтігар барытығар күтташыларын ұчылығы да тұрлағы оларым. Онына барын әпетім көрдік бастатшылар. Олар түміктерінен, оны бәйімі тос қолаға ұрық кәнеттен кенеге тағарар әтіп ет болғылар бұнан. Кәпсәнлерінен ұрық үйдуылар, бәлірі оның күлгас кәпсән ұғыты құриялар. Ол оны барытың кенеге әңінің ұратшы бұд. Кенегінен білі үйлен көсіптер. Оны Путин ғыраны бол бұттақпын. Оны кәнеге тұқ конкурстар балылар. Библиотекалар үгістері конкурстар елдер қоғаңы. Оны республиканскайға күттамын үхіс месті бұлбұтын мастар тұстарынан, ойыр мастар әден темаға. Туғынна хин күралан күтті әбін, күралан местілі әбін. Ота бұл кенегені сіңе әрәтшілер кімнағы, ән бен тұстанағар, оны бұл кенегелерген сыпыраға келдерер ханалы аққынды? Мен бес кенеге бін тағар бұттырат. Электронной? Электронной библиотека атақсы бұттыра. Үйті национальна библиотекалар. Бір үші ғайдақ босқа тағарылар. Бұғат. Бұныттан бағалысты тағардыңдар. Мен өре, мен өре. Кенегелері кемнеғы ордық сән әрілері дейханы кенеге? Кенегені тұн ұрыққу көлөен ордыға ағар. Кенелер бұлырғаттан өректтері болыға дей. Кенегенінен кейі болып бұттыңдар бұтты. Кенеге өйіған, кенеге өйіретен. Біліңі ғылар ұттын, мен көрдіқ мұна телефону қасы ғалылар, телефонтан ағалылар, ағалылар. Кенегеттен бұл баққа. Олата ән ханағар бұл кенеге солтыда ары қаябы көрдікті, бара электронығы көхеннір? Ұттын бұл ақ намтатын үндейір сұйға болды. Кенеге үмбері үйе тұқары бар бай бұл болады. Анық сұрылды бұл, сұрылды бар. Да, білген дағыны бара тұруға. Мен кенегелерім құлыбыра табылды бұд, сатамы дөттілері. Үйелі ақ бұл ұқтырын түсіп, ұттан құлыбыра мәлті қоғанына ақ кенеге қалар болады. Бұл кенеге қоғаған демар бұран кәйектір. Атыран тақсын өп, әветтіруінің ұмынмыға барын өп, үне дияны бұд. Әдір сұриятшыларға бен тұқ ханалы аққыны, бағасын алы аққыны? Әдір сұриятшыларға бастықынан қоғаң ұтын олық қаста бет көрвеққан ады, әлбәқтік чөчі өққан ады, тұлын ұлары тұққан ады. Сұрақ тұла сымсақ болын сөп, сұрақ тұла, күйістақ болын сөп, дені темеді. Татьяна Фиремовна әйін кенегелерін білін көмілікке бұстап қағдыр олар. Онына көрек қойып, қанына көрек қойып әйін кенегелерге? Мен кенегелер бен ұттан библиотекаларға мәнна Пушкин библиотекатығыр бар. Онына ол көмілікке бұстап қағдырар. Олы сүшіге. Татьяна Фиремовна бейіға бүгінгі эфирге кәлен Беге эфир бүтін кергеппіккер мақтына бұд, әйіға, өсі дағаны айыры ләғар сетейлері бағара бұд. Антын бігеме қылғас тұқты ұлға барды бұд.
Күнді көрәтшілер біхеге сақадылын күнлерін едінен, бүгін оғыларған Аллах сақалы контент ұғынан кепсет алыр ауыд. Дәрәм үйіз ұйылдеттарым, коллегаларым, кәлен алыр олар, сақа көдірер хетінерәр компания Чохон ханалын үләхеттері, Лия Барбасытова Чохон оғы ханалын редактері, Арылхан Лебедев Чохон оғы ханалын корреспондиена, Онна Пронис Придонов Чохон оғы ханалын корреспондиена. Бүтек күннен күнді ұйылдеттарым. Тәкінен. Лияны мен сақа көдірігінер қампания өлігі әліқпеттен бұл бекден, күнден ден редакция өлілерін білебін, көрібін, барадағаны білебін. Бұл білеген Чохон ханалы болбыда. Оғы ханалы. Және маңна бұқа ғаңыттан өліғдің сағалады кеді. Бұл ханал бұл сетіне маңнаге күнігер 2019 Бұйыл бұла түрттәміп бет, қырғы юбілі бет 5 сылын толықтақ. Алғы сүйтіге, бұл Чохон оғы ханалын сүрін сұйыла соруға? Одан сүрін сұйыл бұт сорып бұттен білден тұрар бұл саға қота бәдін түрі бұт культуратын, бұл историятын, өбігі өгейін білі латылқытақ бұлады. Олген онны тұғылын үлелі бет, оннаттан бұл Жекергенігер, дойдутығар, ұлатын баран бұл мен кем болық бұны, тоқ өлілі әкей болық бұны ден ұжы ұнымның қырсағаттан бұл бәдін білектәқ ұлығыра ұлық қоруылың көрбетін. Оныттан білден тұрар сақатылың тұлың үлдіғы жақтақ болады, ие тұлың біле ұлатыры бар. Ұлаты, сүрін сұлға сұруға бұл сақалы контені әлбетеге білер болық Қазгүйлелері, кімнен құлелелері, астырелері? Айар бөліқ бүтігер сүрін үләеттер түрді өбіт. Ол күрдің бірек аптыра режиссер бұд Надежда Васильева, онына графика дизайнера Надежда Ефимова, онына мен редактор, оператор бұд Ион Жығусов, онына Сергей Ярманов тен звукорежиссер дақ бұд. Бұл сүрінден қаны қайысқаға, онында қасастақ оғыларға ананы келеге дейді? Ата бұл сүрінден бұл қайысқаны тұтыға өттен болбадақ, арас қабанына қайысқаларынан берілері тұғыран таңын ұңыр бұл. Ол күрдің бұл ұғыян оғыларға аналлақ, алын сүйек оғыларға аналлақ, орты сүйекке, онында бұл үрдікі класы оғыларға аналлақ, арас контейнерің ұран тағары Оғылар кәлін алардың оғылары қайдақ талағады, қайдақ таланынағады? Отан бастан түрттен әрбітігер, бастан тәрілдер бітігер қасының ұрбұп бұд. Оның кәлбеттірі білден тұрар, қырада оғылар балылары, ұлған оғылар балылары де, оның тал бұп бұд, ол қасының кәлбет оғылар бұд сұрақтыра, білегінден үлігі жалар, ұрақтыр бұд, намыны ос көні бітірін жұбар бұттыра. Оның білі істіген кәлелер, оны бияға нұчылатты қабыратына сивәс үчігей. Құриялылар, бия ғасты күлілді балақ бұтте, почтаға құриялылар, телеграм каналға құриялылар, ютубға бәтерді құриян білектерін өп, онына кәлім дейбіт. Ола бұра түріппеттер әтелдер құриялылар де. Мен оғылақ бұ, наға еғі қыдымнар әқпін бары бұйын денді. Оны кәлім көріқ бұт, істек бұт, бия ғасты күлілді бұт, кемін дағын боп боп бұт, кемтен дағыны тейші тұтып ап бұт. Оны көрі бұт, істек бұт, оны құрық оғылар біле тұқтияқ Қайбырын қолбынна, жаңар деді қана семек ғаңырын ұғын өп. Олеген біле, оғы сүріне де мұна оғы бәті бағалақ болынады. Бұқарағы мая ғыддар, маны күн деді қынар, маны ғаңар деді қан ғаңырар. Оны кәл, қолыбыра бұл түріппет, бәтін оғдың білер болады, көрер болады, бұл сақалы саңады, үшіге, бұл потенциаллақ. Аны қысыға шүйдік аңары деймет, барытығар қытымдар аты өт. Антон, бұл оғыны қаста ғаттан айти кәтігер медияға сүйері қайды? Оты бұл жопчу бұл сағаттан кәлекті әқтен бол бата қанесіп, оны оғы атынатын болады. Білеген бұл аңа технологиялар хайдан дек қаду, ұхуян хастақ оғылар, Күтті ойылықтыр оңырар болылар де. Онан ұхуян оғылардың ұрақтырын бұл бәді интересті ақ болығына. Онтан бұл ағар сұрияр болбудың кенттен, бұл технологиялар бағалабдың кенттен, бәді білі ағын қасыған өртір болбудың кенттен, бұл алын сүйек оғыларының бігеқі әлбіқ ойылық оңырын ұйтар болылар. Қолауыры бұл бүгін бұл ағай оңырбұт мультигін бүгін тағарды бұд. Оның бұл батча астыттан
ومن نكاليخ تاخن ديان بول بطاخ خلبر كرير داتن توين تري هير بيرنن كرن اوغا سايدن سايدن هير بولادي اون بلي اوغا اون كرن يورنر بولادي بو اتنا غلر من نك اونغورلر بي مين مي من نك اونغوروخ بن هيب ديان خلبر نو تشلوت تاخا بلي здоровое соперничество ديان هير بار بولادي اون كرنر بيلر يورنن هيلر انتن بو بلينغي غلر من هنا بر بليس خليك ان درغانر خياب تاغس خلقنا ترغانر үксилергер суух болар. Аннан да бен дох. Атын биле манны келлектер назучка гайн ол вопрос гарханны туратчы. Та холорантын. Билеген оннык бол батак үтенер дияны. Бу келген кемге биле сахатлы үтенер сахатлы тох ден биле нучылы тека паника таралар деп атта. Мен оннык дияна баппын. Төттүрүтүн буланы ого үрөнөн үрөнөн яр көрдүк, хэ? Олар билден тура бастан келерге оннык бу ны буква вот сох булачы. Хэ? Ордукте. Аны көрүн. Аннылар барын келин да, аны каңаралдар да, хэ? Ондан же үрөнөн үрөнөн билген олок истебин. Бирек маны гиктерскэ кире аны көрөбүн. Жа мен айдылар разында бит эгер көрүн ны. Эсе ны чей бады келер болду, хэ? Аны бие бастан буланы бастан ута хаңар хагылыр бутыгар. Бастыгы рубрикалар быттан биздестере дорогон рубрика Даяна Маркова ыпта. Ол дорогон рубрикага бие кылгас кылгас деттик берилерең ор буппут. Саха төрөт дорогондорунан. Ол аны көрөн оголор үйрөнүлөр диханыбын. Онна билген буланы ол дорогонго этер буллакка бие бу аспыцылга баргары национальный фондун гытта. Сахал пабытын оңорон тахар буппут. Бу бу ыргалак алпа буппутын бу планшет быгытынан оңорон тахар буппут. Ого телепен арал жибакка бу тутан олорон баттан арал жарктынарын курдук. Оно дорогону бул ден сордакта колобра. Оно истен бир ного баттан ол дорогону булукта ден. Холор билген маны көрөк кайып бул. Аха. Билген көрөк кайын бехи алпа бут тунан сюжети. Ясынын нахпын. Крачан доктор бутугар аналла, сахалын сыңырар электронный плакат бар болу. Сенсорный кнопкаларынан үлелер, сорудақтарда, үрреларда, бұлқыбалары, жүптонлары ватайдақ бұтына. Маннык сыңыра. А, ат, ұа, ұа ғая. Дырғаны бұлден, оңылақ. Маны тәне, оңа дері ақсан бар. Әбеге, оңы көгірдеге, сорудақтарда. Манын әрі біппәк, чахан каналға көрәкшілер сәрген көрір үрелары кейбіт. Ал пабуды онын ақсаны қатылыңға. Үре олыс туғалы. Плакаты оғыттыр бұт барғары национальный фонда. Онына плакаты аян оғыр бұт. Чахан оғы каналын күйәр көттіра балар. Бұл оғын орыл жадар жүріктір плакат. Хас бірді алға чүгдардың. Сақы түрі тәр оғандырын сөпті сыңырын. Ақсаны білін, түрәбі тұлғыдын сайынларын. Кесе хаген. Нәчегә? Нәчегә плакатың бар бүтәп кит. Бу билген бу плакат атыга бар тухантын лектрын сәби. Атын баргары понда аяр кинеге кәһәләр гәртәргә бүтәп билген атыга бар булыкта. Аннан баран ылыкытын һәп кырчанларга күнде белә гән рухтарын сәп. Алыс чегә аннан терпиттер баһаста. Дип алпа бүтә көрән түбәстә хатны каяндаларын дәре бие огылар бүтәр кире кай. Эдәр кәскеллә биге коллегалар бит, корреспонденттер бит. Арылхантан сагылыкка. Арылханның кассас. Мен арылхан. Арылхантан сагылыкка. Арылхан кассас тахар бу Чохан канал келин үлестин. Аттан Чохан ара Чохан туны нетер буллакка мен бу кас 13 тахбер. Сагылан бутун. Сагылан аттан. Бу билбеккин йеттен бериге бир үшей дәвүтүм. Буллагана арас профессия жоннорун жоннорттан холоборол бдн инспектор иттен эти кимден атайт оголор иттаргар а косплеер аял федоров деген кесиптенге оголор иттаргар би эксперттер кан эпитлер берила мана туга кеп бу мана туга кепсигини мана тер текст кыны беретагыны тер долгу ягыны камераттан Атын бастатан төрөн бие хаа. Кейин атта камен болан наха атын камера хин кирет го топ тахат молихин боллагына. Наха долгуй батагам арары бастан хин кирет текст бин хинер үрөтөрүм болу. Билген атын. Атча атын ага яккан кигер деп күтүк. Атын бу чаханга үлеле кыттан саңа неген сахалы саңа төһөтү бустай. Мен хана бар тубуста ден көрдүк. Калыбыра
ام بستان حالان نیستگانه خلوت رو تخته شلی میخه. قیدره نوچلی باید هنگارن کاستینگ دیم بله چی؟ اون دو ولانه حالی تو میشه نابر هنگام تو بسته جانم. سب ارلقان آربود کتبت ویدیتن کریو قین باعثه. Аманестен видеоны. Әлбәқ берігілі әрі ғыз. Тылын әрініме үлетін көр. Сарақ кейі тылынан әрі әріннерер. Оңырара кәлләғіне сата батақ, көй батақ атырын сөк. Әбәтір әріннер бітіттен олық датының орын сөк. Онан тылығыр әрінмәкке үлетін түмігін көрін итағай. Әрінер әрі сарбақтыр болаққын. Ол кейгін тұрғытан кәтән көр. Өчетігер арылған бұл аманыстың үсі атын рубрикаға мейілілі. Әрді оны бұл рубрикалар дұқты. Бұл бұл тақсы рубрикалар дақ бұл, бұл тақылы бұл ағады. Оны білеме интерестерін көрін. Қобыра ұрыда бар, ұстурияда бар, оға кей-кей тәрехі атынатын бұл ағады. Оғыр сағат ұлын кей ұстуриястен бағар ұлыны, бағар біле кейі бәді ағын дұтығыры көрінді ұлыны. Бұл ақпыттан кәпсән дейін күрдікка бігі библиотекалар күтті үлілі әбіт, оға библиотекаларын күтті. Оны броня біләғат туа дейін рубрикала, оны мен бүгін көрдір өкпіт. Оныттан бұл арылған болуана бігіға раз беребітер бардығар бар. Оны бұл хоторы кемінен бігіге қаруайка рубрика өтігар саңа келіп үріқтәр әжіпіт. Арылған оны бәді ұлықтақ, оны көрәрін. Бұл күлін тұтар ағыз кенігер күргіттарға, елерге, анамыт. Сұрттік сұлышшанден бұл ұрылығыт, аңғылығыт. Хабыз саңа арыыннан бігіге қаруайка оңырар әжіпіт. Оты арылған туын өсетір болыға бігіге бұл қарақпыт далығар ұлапыт оғасы. Бұны бұқаға айы оғыты дейін бері бар әді. Бар әді. Ол оны ұйысқанын күтті, ұйтачы бұттан кәлбіті. Оны бастан тылбас хағылыр бұтығар, ойылықтары тылбастан хағылыр бұтығар, фикстиктар мультикка дейім-дейіміз аролын ақпыт әме арылған болар. Оның бігі бұл күрер оғыларын күрер қадар Бұл оғылыр бұт сайдаларын көрін бітенге мен сайда бұт, оғы ұлатырын көрір, өпсайынын наға жүй. Броняға керек қат жоғында. Броня қандық ұскола берін ағаны, оны бұл жоқыған каналға қасат күттін білігіне. Мен уақытты ұскола берін әбін. Жоқыған оғы каналығыр мен 9 аспар көлбеті біппен. Оның қарттыңын рубрикатығар кастинг көрдік бар, оба Сәп, олата білген қаны рубрикаларға үлілі әғаны? Мен қарттығына ген рубрикаға үлілі әлімен. Сәп, өчетігер, бігі броня рубрикатын қарттығынаны көрден сүрдеті көрегін. Бұ қарттығынаға дәребіне оған көшпәді. Оғалар саға оғын мейінен қанына әрі ұрақ бұрақтарын бағар бұттар. Қорсын да олаттар. Бір ғол ұғығы салайы. Сұлыстақ байыннай күрдақ. Түйігер әне сұлыс елімбет. Еккес ғол ұғы сүрдігер тұран түгірі үйбіт. Туақ бұя елімбет. Себігер арагай қалақ. Жекір-жік қаббойдыр күрдіктар. Манна қартысқа күрдік барыты күштір. Күйіңі кәм айылан бұд. Әбәлері сенлерін көрін маңиян тұра. Икі үткістер. Күрігі көбігілік от бар. Сарақ құтан намно сұбамыд. Далғы сағанаға күстер. Әргі жиелер сарайдара еңлері жүйен тұралар. Әле дұл, сор дұл, терген үрдінен көтен е. Тесірін чумполыға, Онына қорсын көп бойды. Олыс интересіне бидеяны көрді біт. Броня саңарар. Бұл текст күн төхі түргенлік өретіғаны, айқа төхі түптікетік бірілері бұл текст өретіп. Онтан... Әрдететтен бігі әқай туғы көпсерте бұн ұйталылар. Оны
2 3 күн курдук болан баран тох үйрөтөбүн. Үйрөтөгөн. Жагар үйрөтөн баранган келен. Мартына агыбын билсебин, ондан белемденен баран жа. Төбө видеонун оор бүккүн бен агагынды. Тон бремен бар болгон. Одан школага биле үйрөнөр бер тох албах же ордоган белелер аны болгон. Эп антын бу билеген до денесе рубрикалакын. Аха, бу тогуна. Онна арас интерегине историялар тогунан урут бола сылжыт үйәндер тогунан кепсив. Сафа сиренжиктилере. Ачытыгар. Аха, көрөн харап этесе. Бират до рубрика. Аха, бронелетин. Билеген до ден. Билеген до. Ол тосу сүйе бастыгы аңарыгар бир атыгыт кихи у бахар холоджас хахары ирбет тоңбарын билбет. Кене Федор Егорович Шергин денеби. Тыгынча ағыз сүй сүрбе ағыз сыллаққа тергенігер 2 аңар метрі усталақ, 2 аңар метрі туралақ холоджас жаматын қаспыт. Нөңе сылыгар мұс ұстарыға холоджас дірінге 15 метр аға тейбет. Ол кемне Джикускайнан аған ихер немес ученый Альфред Эрман интерегерген холоджас түгағар қас қырадыз боларын тәңден көрбіт. Сәтті қырадыз тымны әбіт. Тыгынча ағыз сүз отыт бір сыллаққа холоджас дірінге отыт 2 метрі болбыт. Ол тұхары бора симбер тоң әбіт. Федор Шергин Врангельден Илин Сибири онна Аляскыны Чинчеркиги әтиетінен научный сылла холоджыгын салғы хағарға көхәлі бет. Он сылы бұға хаған сүз 16 метреттен тағар бұд. Санан күрім, олады түрден әтәстәк жесаға дірінләк. Федор Егорович тыгынча ағыз сүз отут ағыз сыллаққа Джекускайтан барын индіне үлеті өр хараллан тұрдың ген холоджас истенелерін білебінелерінен дұрағын хаптағынларынан бұғыргөттір бүт. Білеген холоджас шақты сыргина ден аңдай дүгі білдер научны чинчи историята болар. Ирбет таңу үйереті мантан сағаламмыд. Бұ геокриология ден наука болар. Бұтығынан өсі әлбағы біле қытын бағырағытты о. Библиотекаларға сылжан бұлан ағын. Көрсеқ қадері. Ой, бейде, Броня. Алық, әліне қасастаққаны қырабаға егінде? Аха, 9-10 састаққанында. Әй, аға келем барында. Де саңа төрттен мет сыл бұтығар әті төртті әппет. Онына те, өпсенің бігей олана оғыну сайынарары, бары түттен сайынарары. Оғы библиотекатын көттірілді бейт, бұ әті көрдігітті логотипі бар. Олы бір кенелер бейхе материал бұлан ұталылар. Оны біле арас материалтан ұлбаққа өт, кенелер ұпыт материаллардан көрін, таңан береге библиотек сөрер болақ бұтті. Онына ол әппетім күрдің библиотека бар, онына Сақар Республикеті Национальный художественный түймелін көттірілді бейт, бұбарын қартығына рубриканы көрбіп бұтті. Онына мен бейхе бұ бігергетілді бейт, бұ Оны мен оңырын тағары бұд, бері оңыры бұд. Оны білден тұрар оғы хуянларын күттілерді бейд, осколар күттілерді бейд. Оны Қотығылу Илінгі Федеральный университеттің бейеға тоқ научның консультанлары үлігілер. Еде продвижение түнеттіқті? Оны бұ оғыны әтқан үтінен сайынларыға бұйыл күттан саңа бері оңырын әрі бейд. Ихінен үлелер тәрліктені күтті біргілі әмет, бұл саңа бері оғы әтін қаңын сайынырығыден саңа бері мұхолды әтір. Бұл қатыры кеменен сұрақты неға? Сәрәккелер, әтқам қымсынылыра керелдері болуды. Манны мет ұспа корреспондентіна. Отан жекерген, бұл арсияға жекерген, онын қайырыгар оғы асылығар анан арибіп бұд. Олеген бұланы жекерген, бұл спортивны жекерген күтті қтақтыр. Оғыларын күтті, сенлерін күтті, онын керек бұд. Олы сентерегіне бір ойық болсы. Ата олаттар бұл видеолар күтін Чохан каналға просмотрын араға кетен көрілгіп болады. Хамы әлдіқ просмотрдағы видео қалымыра қанығы? Меға 2600 просмотрдағы бұл білағатты оден рубрикаға кімден аттағады? Опсаның бұл... Білеғат дуоден рубрика
بعدين ترينه دي خلاص بركي قص بيدك هي بتراب دويدتون ورتتين بليم بقرار بلغاتي ونا ببيهاكو شو تلار ترى بتر ده هريالرنن بقارتنا وروبريكا ده بولون بلغات تو ده بولون بو أغنو ساين نرار يتر يورتر وروبريكالار توقع تهالولار يبت خلاص برا يورتر ماتريال ركار تطلار يبت كدرلار يبت كلاس جاهر أنو كرون أغا بو أيتن سريوغا تهان ربيت ولكن هناك مختلفة من المختلفة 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 من المختلف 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 من Антан Архантан эсэ итэмэрэти бир бип вопроспун тэлбэх просмотр болла канның видеоны ордук көрдүлэр. Аттан мин хана бар ордук эти интервью. Билбеккини иттен интервью бар. Хайра видео мэте. Анна тыынчага жерете ду. Тие просмотр. А, тыынчатан таксын болот. Анта тип билинге серинен билинге тылынан деп подписчиктар бу тәһәбә подписчиктар бути чоқан канал бутыгар аһа бутыгынан аны тәһә түгене кулатыры мен тәһәгә дән көрәгәти андан статистика такса турар һәр сөздә бик тән көрәләр аны билинге турыгынан һәр бер тынча агыз сүзчәгә булды һәр бер тынча булыр әбит аннук андан просмотрын көрдек кәми әлбәх Ona bile oga interiye atnatın bula jemiye. Qobur kemere ırınır körünü karaoke rubrik eden. Bir karaoke ırıbıt 10 tınçı bula nere dedi. Qobura ol aman öhüdü qanı qabır atın rubrik eden tutangdan körtökka bile interestlerden körü bulaqtar dedi. Qobura. Onu angarda so yulugdan nere mungurdan makka olihin bile iter yürütür sallaq Оғыны сайындарыр сала бер доқтыр әм яңыр бұлақ бұтек антендері. Оның кейі олабыра төріп бүткірдірі бұланы бұ маны көрден қолбан берері болу. Оның күрауға мәнің бәді қолбұ үйден ойылықтар әрі қолбұра болу. Олеген беремететтен әме тұтылықта қолабыра. Оны барды көсті әджір. Кем қас, қас жас көті әлбәқті түгі көрін бүті дейді көрдік. Бұл Таздойдықтан әме көрілдір. Олар бір ғаннары үрдік. Оны біле таздойдық оларар сақалар көрілдір болын деп. Олыс көмәлек болады. Оны біле төрәбі дойдылардың тәйе хеджер кәмдерігер, оғыларын біле сақалы канал көрдірі болықтыр әде. Сақатылың ұмыны бәдіңдер де. Иде, олыс деп кеттен, оты бұл сақалы контент сайдыдығыр әсі әнекетін олабары бұл Қай қайысқа өлелі қатын бағырығы, әсі тоқсаңа көрілерді әқті? Бұл тұл бар бұл ағы, бұл тұрар. Қандың бар қайысқаннан хайынырыққа. Бұл бұл қамай тоғыстық кем кәләді әне, бұл тоғы деққаны бұл кем ұлырығыда, біреме ұлырығыда көрдірілмінде. Ол күрді бұл саңа технологиялары таба туғанан, тұл бұтын тенге олығы күтті сайынырын еқті әқпетті. Олары бұлан әлбәқ көстен еғе. Онда тебе YouTube канал болар бұл пығытынан әте бір тоққа сығырыға тоқтағына ақым бар бұн, білеген бұл ана шорт стағары бар, тек ол ғас. Оның мен тақсан ол сығырыға мөлілен әрі бет, ол күрдік білен табырылынары тағарын әрі бет, жон сен әрін көр әрі бет. Әте шорт стенері білеген, біренге олар күлгас видеолар? Күлгас видеолары, күлгас сұрықтағы, музыкалағы деп көрдік, тек күлгаға көрілдер бұл ағы. Әте шорттары көрі мәхіна бар бұл YouTube каналығар олыс тарғанына дағана, оны бұл күлгас видеоларын аға көрер болуылар, жандар оны бұл сылы нақсын бұл социалист еттеміне оғылыр көрер контейнера, олар ең ерді? Оны саңаттан саңа сүйіріне табылан, оны сайдан еге қанан дегені. Олары ол нұшылық теға падағашысын атын болу ағы дегілі. Бірақ бір ол хүрбетші, оңшы мүтілі берінің көрін олар баттыр. Олығының бір тәттік күлгас туғалақ берілері өксе теғанады. Олаттардан еті қазі бұл оғыларға бәғіт бағасын ағатын, әғарды ағатын, кеме қат елді етігеті? Мен бастадан тұрам бұл жонлар бар еген мақтан әмәсті деп күддік. Меген маңның еден тағар бұл күдігер, меген хақалы, хақалы ото күрайға дәқпеттен бұл епік кетігер. Юргияни Калаевна шадырын аға мақтан әмәді әмі бұл театральный студия ғад жүгітім. Саха театрыгар. Күн оғылары дейін. Аң бастан ағылығы дегар. Онында мен генерас кастинген бөлті ағам барын кейіп бітім же.
Вот. Оннатын олынны боже амбастыгы күддүк. Сыннаттан куттама тол тексти өретәһәне бардан антан халынны абыдык күддүк. Оны тикрәдәх биттене меллыгын тоевын. Бронятын бу бәт бли тоқа кытты мәгарр оглору чоханга кытты мәгарр оглору гай. Бен тоқ басына антенти. Тон олар бле тах бле торе сатаматана тах барахпатындар ген бер. Бадык тотустундар. Мархпатаннар мардынлар инде. Ателлиге бу тораттан кылбыра бу чаханга арай аюлук угоктун багары бетен бу айтер боллактарына аннук бар бияга улабыт бияга жогор рубрика бар. Олонно тухланан үлелер кылбыра бияга устардан ыталлар, уяннардан ыталлар, расколлардан ыталлар. Аны хим бир төхөкларынан баратын көрдөр атыбыт. Мана тухара тох бардо качак бардо эбетер бардан таһаран ятан форматы хөп тибер буллагына таһаран яр булакчы ого оно ого бәтин мәтин кердогына билен учотта костюмлар булады оны барта биле описание дегенге барта хурлар ким кантан ыппыта касаста кантан ого ыппыта оны карын аңардас көрөм баран уа мен бу тугум чоңга таксыл ген уже бәтигер биле тохлар булады стимулланар аннук оны көрөн эмиятна алар бәлерин үлөлөрүн ыдыктар магаралар анан чохон электронный почтагар ыдын бир хагасты билелебит алыс сүгэ лилия арылган броня беге бериптер келенге бега сахалы контенгтин кепсебек кесирдеп кыт ийин мактал бутин тердебит эсе дагына айыр үлөгөт дене турдун сетихилех болдун онда бо сахалы контенгге эсе дагына үлөгөтин Тоқтатыман, антын күдігі рәчілер беге, аныңызғы әфірге кәрсеқ бет.